vastu võtta. Meie päevakorra 19. punkt on loaandmine riigihanke kohustuslik ujumõpetus Tartu linna teise klassi õpilastele korraldamiseks. Ettekandeks on taas kõnetooli asumas abilinnapea Tiia Teppan. Palun. Tere. Ja ees minu käes oleva otsuse taotleb siis luba anda korraldada riigihanke kohustuslike ujumisõpetus Tartu linna teise klassi õpilastele. Ja Tartu linn on aastaid juba teise klassi ujumisõpetust korraldanud, aga seni on seda korraldatud kindlaks määratud ja välja kujunatud partnerite kaudu. Ja Tartu linnal on võimalus siis olnud kolmes erinevas tegutsemisgrupis seda ujumisõpet korraldada. On meie enda munitsipaalkoolides tegutsevad basseinid või siis naaberkoolide basseinide baasil teostatud koolikohustuse täitmine, siis on koolid, kellele korraldab ujumisõpetus Tartu ujumisklubi Aura keskuses ja kolmas sektor on koolid, kellele on korraldanud ujumisõpetus siis tervise- ja spordiklubi areena oma basseinis. Aga nagu me teame, on riigikontroll üsna põhjalikult Tartu linnavalitsuse tegemisi ka kontrollinud ja teinud ettepanekuid ja haridusosakond on tulnudki siis järeldusele ja tuginenud riigikontrolli aruandele, et sellise kohustusliku ujumisõpetuse kui teenuse sisse ostmine tuleb läbi viia riigihanke korras tehtud konkursi tulemusel. Ja meile laekus ka haridusosakonda ühe ujumisklubi poolne pöördumine, et mis alusel üks klubi saab seda teenust osutada ja teine ei saa, siis käesoleva otsuse jõustumisel valmistab haridusosakond ette riigihanke ja erinevatele teenuse osutajatele on võrdne võimalus seal hankel osaleda. Aga need koolid loomulikult, kellel on oma bassein ja oma ujula, mis on meie munitsipaalkoolid ülde eelarve põhiselt rahastatud, nemad ei osale sellel riigihankel, ikka väljaspool teenuse osutajad. Aitäh! Aitäh, palun, kas on küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh ettekandjale, kaasettekandeks sõnajärg hariduskomisjoni esimehele Toomas Jürgensteinile. Palun. Hea esimees, head kolleegid. Eks Emajõgi jagab Tartu kaheks ja ega ilma ujumiseta lapsed ei saa, nii et mõistsime seda ja 12 komisjoni liiget olid poolt, vastu ei olnud keegi. Aitäh. Aitäh, kas on küsimusi? Ei ole, aitäh. Repliike? Ei ole. Lõppsõnasoove? Ei ole. Panen otsuse hääletamisele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 34, palun hääletada, kes on vastu. Vastu ajal ei ole, oleme otsus üksmeeldatud vastu võtnud.